hawa tufan ekta ahibo. Etu hawa tufan aha time te apunar laga root tu kinika ase? Apunar Nagamese fellowship te deacon kuribole Jisu laga samne te fit ase na nai, ekbar nijor para hilai sabi. Apuni Ebenezer Nagamese fellowship te moi deaconess kura tu Isor laga right ase na nai koi kena nijor laga suku ekbar sai sabi. Dusmon to bonduk dhuri kena, dao dhuri kena moi apuni laga enemy ase koi kena ahibole nohoi, biswasi manu khan. Apuni laga mota para apuni ke tempted kuribo. Apuni laga maiki para apuni ke tempted kuribo. Apunar laga lora para apuni ke tempted kuribo. Apuni laga lori para apuni ke tempted kuribo. Etu time te, hey, moi laga jiwan te Nagamese church te kam kura karne ami ke temptation di ase ho koi kena Jisu ke kneel down kuri kena kon prarthana kuri tai khan bachi jabo. Hoile bi kon pra ki koise koi kena tai khan ke jawab kuri kena back by kuri kena jaise koile, apunar laga family te bi bodnam, ministry te bi bodnam, jati te bi bodnam, district te bi bodnam, area te bi bodnam. Hoile bi Naga manu khan laga niyom te, ami khan Christian manu khan pra Bible te Genesis Revelation tak Bible te koi kena ase. Jabi, moi laga naam te jabi, Isor kam kuribi, atma te harai kena thaka bachabi, nisa khai kena thaka uthai dibi, biya kam kuri kena thaka khan wapas anibi koi. Hoile bi Bible te thaka laga kam kurile etu nohoi koa bi Naga manu ase. Ami khan bhabi saile Jisor laga samne te bishi baki ase de. Ami nijor koi thake. Ami nijor aji Isor kotha koi ami nami kena moi Jisor ke hodai din koi thake. Isor, moi nishina manu apuni iman hajar thousands of thousands manu logote Isor kotha kobole dia to moi kon ase apuni laga samne te moi kandi kena Jisor ke hudi thake. Hoile bi bishi preacher khan para nijor laga life kinika ase check nokora preacher khan bishi ase. Nijor laga Isor kotha kinika koi, etu laga living te nathaka pastor evangelist khan bishi ase. Nijor laga gana kinika kuri, etu gana kura nishina living te nathaka biswasi manu Nagaland te bishi ase. But Bible says, apuni kinika kotha kuri, apunar laga ghor te, apunar maiki lora swali khan logote Isor kotha eneka kuri. Apuni kinika bahar te prarthana kuri, apuni laga husband ke eneka lehen di kena prarthana kuribi. Apuni bahar te kinika prophesy kuri, apunar laga maiki ke bi prophesy kuri kena prarthana kuri dibi. Hoile bi, so many churches, so many ministry, so many prophet, so many preacher. Bahar te angel nishina Isor kotha koi, nijor laga maiki ke lehen nidia preacher bishi ase. Bahar te hosa nishina prophesy kore, nijor laga bacha ke ekbar bi lehen nidia baba ama bishi ase. Bahar te angel nishina gana kore, nijor laga kokai bhai khan ke thuk phila manu khan bishi ase. Etu para kinika Isor ke log kuribo? Etu para kinika Isor ke log kuribo? But God says, aji apuni laga jiwan te kokai bhai panchjon thakise. Ekjon wala Isor para choice kurise, charta nisa khai kena ase. Ekjon Jisu ke loise, charta bi apunar nishina tai khan ke repent kuri dibi. Jisu Krista ami khan ke wacha di tu koise to. Hoile bi, sai kena chaile, check kuri kena chaile, tai ke kinika girai dibo na? Etu ministry dangor hoi ase, oh, nohobo, ahibi na, tani kena namai dibo. Naga khan laga gyan te etu hi buji ase. Ekta chukri gana bhal kuri thakibo, etu chukri laga awaz to tai tu international level pungchi ase na, nohobo, ahibi. Tai ke girai dibo lage. Tani kena gorom pani hali kena matha te hali di tu. Etu chukri kinika akhi jabo? Etu chukra akhi kinika jabo? Hoile bi Jisu pra tai laga wachan te kowa to, moi etu dunia te kiman deri Isor kam kurise, moi dhon laga bacha, dukhiya laga bacha, suku kan nathaka bacha, likha pura nathaka bacha, oh, khandan te komjori wala bacha, kon ke bi sa nai. Kon manu pra ami laga kotha mani kena moi laga piche te follow kuri tai khan karne sorgot ase, khali etu hi koise. Hoile bi ami khan Christian state te sai kena chaile, ekjon pra ekjon, ekjon pra ekjon ke girabole kam hi kore. Etu pra to ketia bi ami khan Jisu ke log napabo dei. Ami khan adi janibo lage. Etu karne apuni laga family te, apuni laga maiki aro apuni laga mota, Duijon first te Isor kam kuribole relation bhal banabi. Yate prayer house khola khan, church ministry involve kura manu khan besi thaka para etu koi ase de. Apuni laga husband nisa khai kena apunar laga maiki kiman Isor kam kuri thakile bi, Jisu laga samne te incomplete work ase. Etu bhal para janibi. Apuni laga maiki talab kha nachari kena, chukli mara nachari kena, apunar laga husband angel nishina bi berai thakibi na, incomplete work ase etu. Hoile bi Jisu Krista para koi ase, first apuni change kuribi, etu piche te apunar laga family ke repent kuri dibi. Etu piche te apuni duijon mili kena ekjon ekjon prayer madad kuri kena whole world, whole dunia te jai kena moi laga testify kuri dibi. Besi manu enika thake toh, Naga manu khan na, apuni laga maiki toh angel nishina prarthana kuri kena berai thakibo. Rati hoi kena ahibo mota khan para, "Tui nishina maiki jabi. Dusra mota laga berai na, phui, thok phelai kena thapor mara." Moi laga suku para dikhise. Etu ama kineka age te jabo? Etu maiki kineka Jisu laga log kuribo? Apuni laga mota angel nishina Isor kotha koi kena jaga jaga te berai thakibo. Apuni ghor te bohi kena, sofa te bohi kena, mota logote suspect kuri thaka ama moi laga suku para bishi dikhise. Etu laga family kineka spiritual te kineka grow hobo? Etu laga church kineka age jabo? Hoile bi na, maiki aro mota Isor kam kura michi te, mota 3 din, 4 din bi ghor te nahi kena thakibo. Kele God's missions, God's field. Isor laga mission te ja time te nahi kena ami khan bohi jabo. Hoile bi maiki ghor te bohi kena, "Ami laga mota toh prarthana kuri thakibo. Ami laga mota toh program te thakibo pra." Apuni kneel down kuri kena prarthana kuri thakibo na, etu ke koi powerful woman. Etu janibi de, maiki ekta laga jiba de na, apuni laga bacha ke free tumi nisna bacha philabi to, hosa apuni kot philaise etu jaga te khabo labo. Ama khan, konba manu enika ase niki? Change kuribi de. Baba khan, konoba enika ase niki? Badli kuribi de. Apuni laga lura swali ke uthi kena, "Oh, oh Isor, ami laga maiki tu Isor kam kuri ase, bacha aro ami khan maiki ke madad kuribole eko nai, ahibi bacha khan, apuni ama karne prarthana kuri dibo, ama karne kandi kena prarthana kuribi na baba khan, bacha ke mati kena prarthana kuri kena hikabi na." Apuni hodai etu bacha ke prarthana hikaise koile etu bacha ketia bi baba ma laga kotha namani kena nathakibo de. Ama khan bi apuna baba ke madad kuribole napare, ahibi, ami khan toh baba karne fasting kuri dibo, prarthana kuri dibo koi kena, baba khan moi khan karne ama khan apuni khan kneel down kuri kena prarthana kuribi na. Maiki mota family te shanti hoi kena milise koile, mota tu 1 taka nathakile bi khushi para Isor kam kuri ho. Maiki para mota ke prarthana kuri kena pathaise koile, ami ketia journey jabo, ami laga maiki para ami laga mota te lehen nidia din nai. Ami ke lehen dibo, bacha khan ke lehen dibo, Isor accident dukh taklif nana kisam para bachai dibi de, prarthana kuri kena pathabo. Aha piche te bi Isor thank you de, prarthana kuribo. Kiman bi bhal. Baba khan bi apunar laga maiki prayer kuribole ja time te manu laga ghor te, "Isor, ami toh tai laga piche te jabole napare, apuni hi ki palak dise. Etu karne ami laga maiki aji jate sorom khabo nidibi, apuni asurit asurit tai laga mukh para kam kuribole dibi de," koi kena maiki ke lehen di kena potha baba khan ase na nai, morom kuri kena hat uthabi toh. Hat uthabi toh. Misa te hat nuthabi de. Misa te hat uthaile apuna hat biya hoi jabo toh. Na? Ase na nai? Nai toh na? Ami hodai prarthana kore. Lord Father God, ami laga maiki choir te gana kuribole ase, tai laga awaz apuni khuli dibi. Aro tai ke sai kena manu khan bishi blessing pabole dibi, in the name of Jesus. Amen. Moi enika prarthana kore. Aro hodai morning sa, apuni laga lura swali bacha khan logote lehen hak kuri kena prarthana kura ama baba khan ase na nai? Bacha khan logote hodai morning sa prarthana kura ase na nai? Prarthana kuribole shuru kuribi. Ek din bi gap nokuribi. Ami station thaka tak ami laga lura duita chokra ase. Ek din bi gap nokore. Morning uthibo, bisna para hak kuri kena prarthana kuribo. Bhat khai kena ahibo, hug kuribo. School jai ase, uniform lagabo, hug kuri kena pratna kuribo. Jai kena loi kena ahibo, tente Isor ke thanks dibo, bhal para anise, Lord Father God, apuni ke thanks di ase. Etu bacha khan logote bi bimar hoi tu. Etu bacha khan logote bi dukh ahe. To eke pra koiler nisina rakhi dia khan kenika hobo? Na? Isor kotha hikibo lage. Apuni laga baba cigarette khai kena ulaile, apunar laga lora bi cigarette khabo. Apuni laga ama talab khaise koile, apuni laga chukri bi talab khabo. Baba kenika ase, bacha eneka olabo. Ama kenika ase, bacha eneka olabo. Etu nimite ahibi na aji Ebenezer Prayer Center te Isor laga bacha khan. Aji pra ami khan living alag change kuribo ahibi na. Etia toh na, etia moi ahibole time hoise, God servant. Isor laga prophet khan ke kon relation mon mili kena thake, tai khan karne hi kopal bhal ase koi ase de. Etia toh na, moi apuni laga jiwan te kiman kisim kam kuri kena ase, ami note kuri kena ase. Hoile bi etu note kuri kena thaka toh, moi apuni ke kontu jaga te loi jabo, kontu jaga te pothai dibo, moi laga hath te ase. Ek din moi apuni ke rapture din te apuni moi logote question hudibo. Ami khan etu khan sai kena jaile bhoi ase na nai? Bhoi ase na? Etu nimite aji etu dunia te olop din thaka time te, ami khan suku kan thik thaka time te, hath duita, theng duita hili thaka time te, samne te thaka manu khan logote motab kuribole shuru kuribo. Ahibi na, Ebenezer? Apuni kotha koi thaka time te, awaz huni kena kotha koi thaka time te, oh, theng hath na thaka manu khan logote jai kena motab kuribo na, ahibi na, Ebenezer aji? Hindu Muslim laga jaga te jai kena Isor kotha kobi koi kena, oh, ami khan logote Isor kotha koi, hoile bi Christian manu khan Hindu laga samne te moi Christian ase, cigarette khai kena dikha. Muslim manu khan logote compare kuri kena Isor logote bi koi, Muslim laga sati osor te daru khai kena dikha, keneka Christian ase biswas kuribo? Hoile bi apuni hosa laga Christian ase koile, apuni misa kotha control kuribo lage. Apuni manu ke jealousy kura charibo lage. Apuni manu ke thokai kura charibo lage. Apuni manu logote biya kotha koa charibo lage. Apuni hodai din Bible puribo lage. Hodai din apuni prarthana kuribo lage. Hodai din apuni church jabo lage. Hodai din ekjon ekjon logote morom kuri kena thakibo lage. Etu ke Christian koi to. Hoile bi Naga manu para Christian hoise koa to. Pastor evangelist jai kena matha te chui kena water baptism hoise. Ami to Christian hoise, khali iman te thake. Etu para to Jisu ke ketia bi log napabo. Ami khan etu bhal para janibo lage.